Kasen movement for change ne kasngi dapan man ko ya ka yalang patba ulai rally hachnang Pammanik West Jaintia Hills yo percha ya ka jingcha Pyniap dusmon yong ka rodit langstang panha u Kurim yong ka hachwa ulai rally da ka yalang watabian wada pelai da uma sabadi langstang kiwa kelam ha kani kasngi kentup ki ya uma paila kodol lengkot uma perdian samayang Presiden ka Movement for Change uma chandame sungo na kaliang ki manbay de yo iklam na kakong yo pika langstang kawa kelam na kaliang kakur kakong facility dahar ka Presiden VO Pammanik kakong Jaintia langstang kawa man kanohikai kawa naga wana kakong Matilda yakai kiskor kiwa wan chakani karali to ka Pammanik RC LP School ka Pedeng Salia LP School ka khle sach saplang waka Saint Paul nin shnong na kaliang ka sen da panram jur ko weda kerpat ko yaki bor yong ka an wato okset cirta yakini ki jait bru wa thrangsnam wa Pyniap bru nei ba lada elat kam yakini ki jait bru wa imlai loi ki kat wangai da bo ko ka jingma ka wakro ha ka imlang ka salang hadien wardap ka lairali kam ka dak wo sngewlem ya kani ka longyung da ka thang mambati ha ipchem yung kani ka manbay wa cha Pyniap ya ki kantien ai khubelai da yo na uma teibor talang uwa jo man uwa he shnong warim ka shnong Pammanik ka kamwa langstang khon yang kani ka manbay ka wa cha Pyniap ha wa klam ha u channel youtube da karpat ko yaki bor ka an wato wa penchitom ya uni uchono wa Pyniap ya ka bay yong ka de wakset Phatok yo waro cirta nei bha lada ka an palat ko yo bo ko ka jingma ka wakro ya ki wa hayung hasem yong ka Ni benram ni dawa ni dawa ni dawa ni dawa ni na kono rudit langstang gitu ca Pyniap mpana nga ke double jing bru ada himu jing de nga te kerpat ole iraan jingkia we gini ukse o itu bru wa Pyniap babi nga cerita ini an do lem jingkia we gini to ya ile kami kurang akan payu para ngadang tinggi lawan wat yang ngala dong luan shnong la no deo udah tinggi